thepi arju-ik tha. Ting longle tik netum hem chedamde pusi rat ningpung chepaklang. KSA, ASDC, KNCA atum pen Semsonsing Ingti Memorial Park athengno dharna kangni. Arni isi pen angbong rong ko adim asong son kachingthur asai CEM angkeng kangku. Ting akejoi pu ajoine pini Karbi Anglong arlo kaprek kaprek ahavar arat atum ting kachohangdun apor ahut keron kebak alam kachetontedet ajok menmen lathi charge, tear gas kipidet ajok penang an arat atum areng ahu sonanglo lapen inut arta ningkan 70 sose asarpi ahir ingtangrak pen areng sosi se chelang nang. Bangso ating eplang ajoine keboidet arat akesung chetong nang lake komat aphansi adai pipo lake non apor arju meme. Anparta jasemet choningri alo kangsek pi-et pu ajok penang an arat atum ningpung chepaklangsi pini thurpak ting kelongji aphan chepaduk rinti. Seta keron kebak atum kechokchedet ajok lapuson alam kedonang lapen ase kethe mate mike ke-en-edet ajoksi lapuson alam keklanglo. Lasi bangso hur kechodut aputhak penang an hamphang asong atum pinrem. Pulo VDC chairman ke, non itum aphan voter ID chevannon. Anke application nangnelo, ajar nangnelo, voter ID pensi nelitum nangronpo, anuttin aphan abangphutin aphan ta pusi kipu kangkang ho. Amat nelitum ta laso ajoine kamathadun amat. Akejoi keron abostu ke nelitum kadokave ta kelong nangji apaipo do, a-odhikar do, amatsi nelitum ta neli hem hajar lakh pirthe donon, setame nelitum ta laso angbong along dodunkoklo. Dodunkoklo aphi ong situation heno ong ma nelitum ke public aphan kachinghondun ma nelitum dam thekthedet. Dam thekthedetlo aphi thu kopilo, public gathering paka ahut ke police atum CRP atum pulo, alanglitum non ronpo tangho nangtum tinta line donoi. Tinta line padolo latum aphan, laso tinta line kedobom penta keronji abangphu vangvedetlo. Amat laso vangvedet amat aphi thu kopilone, komat tong latum aphan order kepilone, hukum kepilone, lathi charge pidetlo, sarpimar areng keso, sarmar areng keso, arlosomar areng keso, okorjang pirthe dak areng keso atum dopiklo. Anuttin aphanta la ting ke pachetang nangpo. Pachetang nangpo. Pilap nangpo. Ladak ke la sarpi abang non hospital kene dolo, ke la akareng keso atum ta dopiklang, thon itum abang ko-an ne lake thek-un-e monit public dopikpo. Ako, oso pen apai te ingbodet ho. Lata longlelang ho. Penang lahai ta ke, inquiry penang ni. Lahai netum si inquiry nangji lang. Inquiry nangpo lahai. Lasi ne order atum ta loose. Lapen hala kadokave la areng keso aphan wala justice do nangji, kachelang aphan treatment atangka kadokave tame CEM pen chenglok adai do, lasi la langvek la ting keron a-systematic masi chokche. Chokche alam abang lapulo pini, kopilo pupo hadak, polling station wise do, ward wise do, constituency wise do, lapuson alangtum pi pusi conduct athe dolo, pisi well arrange kalidetlo. Labang hala komatsi order pilo, la jitu la, light la tear gas ke-ap, la bomb kepangbop, lahai komatsi order kepilo. Order kepi amonit last time nangcheklang nangji. Lahai ta netum, ala lagi le dalang atum ta inquiry ta netum ahin ta ne bohai inquiry dovek nang labang ta. So that kon laso aputhak te condemn lo, without আজিৰ ভিতৰত টিংটো পাব লাগে। আমি কেনেকে ধৰক টিংটো দিম? মই তাকে অলপ কৈছোঁ যে ধৰক টিং বস্তুটো অন্য বস্তুৰ নিচিনা নহয়। আজি আপোনাৰ মচুৰি দানাই হওক বা আপোনাৰ আজি চাউল বস্তাই হওক, সেইটো বিতৰণ কৰাটো সহজ। টিঙৰ বস্তুটো আপুনি নিশ্চয় গম পাইছে, গধুৰো গধুৰ, আৰু সেইটো কাৰণে অলপ সময়ো লাগে। কাৰণ মই অলপ আগতে আহি পাইছোঁ আৰু ইয়াত মেবি অলপ প্লেনিঙৰ অভাৱ হৈছে। কাৰণ এইটো আপোনালোকে জানে যে Je pini rong pen helo bingving pen pini rong asor kevang ahem arichi ribu pen pini ting longdunji mene pu aphan kevanglo. Sitame pini je la angsong asor pen thang akhobor ta pini piji pipe pini pusitame thang alam ta longlelang. Sitame neli methang ta ning kerengno rong asor aphan ning kerengno si pini neli ta dak chevanglo. Dak chevang pen pini lason si chetheklong la methang mata che chethek pinsu meme. Lasi prapjin pen pini la CEM sir lapen town committee chairman atum sitame prapjin pen laso decision je piji pipe pusitame enji aphansi neli ta pini lahai kaman han pini rilo. Autonomous State Demand Committee, Karbi Student Association, Karbi Nimso Chingthur Asong atum pen chelangsi pini Assam angkang along kachesong ponsi Karbi Anglong tame Diphu, Dongkamukam, Bokajan Dokmoka along tame ka kekhamkhe ahut kachesong pon kejalin Akhil Gogoi aphan hem kangsam pen lo nangji pu kehang pon. Lasonsi KSA, ASDC, KNCA atum ta chedondunsi prapjin pen ka pavirvek nangji, Karbi Anglong aphan hemprek nangpinangji, Akhil Gogoi aphan mesen pen selang pon nangji pu kehang padopon. Pinpur dame Citizenship Amendment Act kachesong ahut Assam mate All India angkang tame suluk sodak atomon kejaponsi laso along hem kangsam penang an atum chethap nang dolo. Athe Hindu Bangladeshi aphan kevanji pu ke chekroidun thekthe pusi India aso atum pen chesong ponlo. Seta BJP sorkar atum pen rat alam arjujepinsi bill pass det ajok nonke Bangladeshi amonit kevang chejeng ronlo. Lasi lahai khang nangji pusi ASDC, KSA, KNCA atum pen kehang padopon. Karbi atum ahem angter aton lapen hem angter angbong kodaklo kebi nangji. Karbi ahamphang along kedo Karbi Honghari atum ning kachepachenei lapen kachinghonnei hem angter angton lapen angbong henlo. Seta sangkur arat atum ta theklong pronglo. Vothatlangso angkang Sobailangso along kedamtang 2017 aningkan bangso adim along bangso hem angter angton lapen angbong sonsi ponlo. Seta pini arni habit kangram along biponkok abangke manghumeme alam kethe kere atum pen bangso aton aphan ahem kekim pipon asonte mesenji athe hem angter aton lapen angbong tartar habit along biponkok ke aron kali lapen ning rengno meme pusi ke-ongdung atum pen ningje ringti. Vothatlangso pen Rajen Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang pen Jalensi atumi Phuloni constituency arlo Ashram atovar kimi CEM Tuliram Ronghang arideng kangpu. Bangso ahut RSS Harsing Teron chetongdun. Bangso aphi Bophong Rongker along esomthu sonsi Korkanthi constituency arlo Sajeng BOC adung tovar kimi sitame ingpu lapen Thongnok Bey College gate sitame CEM arideng ingpu. Anparta Forest IB along ta tovar kimi sitame CEM arideng ingpupon. Laso aphi Kauri Pahar along sitame CEM arideng mei ahongjai ingpu. Pangrumpet pen arnisi vet angbong longpho sose adim kachingthur asai denglo. Dokmoka pen Longkiram Teron, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ington sinang. Chere-iktha, chere-iktha. Nangli hormu kenam ahut chere-iklo ma? Hormu kachonam kilin ahut cheroktok do nangji, lake hormu kachonam ahut kilin ahormu doga, kata, liter, meter, haihui aron Deputy Controller of Legal Metrology asai kam kepathik ateng seal asim sap kepabon ave ma lang pame lapen lahai ahormu ason sai kam pen kepabon seal sap do ma lang-ik nangji. Chulang mate gakhir kerosene kilin ahut angpi prai ma, prai pre ma lang-ik nangji. Hormu kachonam ahut kilin kali ma kalang ma lang-ik nangji. Serup ke kaiketa gram milligram si nam-ik nangji. Cement cooking gas kenam ahut ning phophe pulote bepari aphan amatsi palin-ik nangji. Tin kenam ahut kaiketa kilin pensi nam-ik nangji. Petrol pump along jangthu kenam ahut ning phophe pulote saikam langchori saiphu pen kehot tam pump along liter ahisap lindam-ik nangji. Kecho ahormu mate him kedok kenam ahut ke-en abox lin-ik nangji. Packet ahormu kechonam ahut la ahormu kipipon ateng ma kali ma munthi-ik nangji. Packet arlo kedo kejorji ahormu amen, him ahom, along babangphu amen lapen kedo adim, alin ko-an ma, aphai lapen kasonse arni, achiklo lapen aningkan haihui do nangji. Anparta consumer service mobile number, email haihui do nangji. Thengpi kenam ahut kebi kelang pensi nam-ik nangji. Nangli hormu kenam kejor aputhak kopine asonse chiniji pulote Diphu Deputy Controller of Legal Metrology asai hem along humri dam-iknon. Kalite klardak kachiniji aphan Ulabari Guwahati 781007 along pachini dam-ik me. Birta kangton pen nangchirui thulo. CEM Tuliram Ronghang keduk kesung arat aphan panongsi Welfare for Plain Tribes ST pu a-scheme pen tin inut along ban isi akejoi keron amen pen non malom Diphu rongsopi asarpimar pen chenglok sarmar atum anta kethurpak ajok chepek un-e mate chejok un-e set. Kachiningri alo aphai ke-ong ajok ajehak alo ingsek-et pu ajok rat atum aning kung chepaklangsi hadak hurchodunlo. Bangso aphuthak kacheparidengji atum anta kat-etlo. Seta rat atum tinglong leti ke hem chedamde pusi kebek ringti pherangke pen jakong kedo atum aphan karju ahut kethan ateng ke irui angbongsi bangso ating longthuji. Athe armu ke-ongvik ajok keron pachetang un-e puta than. Lasi kachiningri alo kelong atengsi nelitum amen arong lapen puloso arni keronji ma Halaso arni pathiksi hadak keron adim along amatsi tarpo. Laso atengsi kadokave chihumri damsi amen arong lapen arni chelangdam kethik atengsi ting abangke ronpo pusi Diphu Municipal Board Engineer Prodip Rongpi than. Seta laso ating keron pachetangji puta rat aphan ning pat. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.